يا مكي أسأل خالقه وأتاه الوحي فأشرى فنبر بالحق تعلق وبغير قراءة تعلق يا مكي أسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرى إمرأ إمرأ يا محمد السلام عليك السلام واجمل منك أن ترقت عين وأذيب منك أن تلد النساء خلقت مبرعا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء قمرون قمرون قمر سجل النبي قمرون وجميل سجل النبي وجميل Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadratul kiram yang kami muliakan, Habib Ali Zainal Abidin Al-Kaf. Hadratul kiram Habib Ahmad Saugi Faisal Abdurrahman. Hadratul kiram Habib Ahmad Raudi Hussein Hamid. Hadratul kiram habaib-habaib yang berada di Kabupaten Karimun yang kami muliakan, guru kami Buya Syarief El Makky. Yang kami hormati Bapak Bupati yang pada malam hari ini diwakili oleh asisten Bapak Hurnaini. Yang kami hormati Bapak Kementerian Agama Kabupaten Karimun yang diwakili oleh Bapak Kasih Pendidikan Bapak Tugiatno. Yang kami hormati Bapak Kapolres Karimun, Bapak Kapolsek Karimun, Bapak-bapak para asid atazid, pimpinan pondok-pondok pesantren yang berada di Kabupaten Karimun. Yang kami sayangi anak-anak santri dan santriwati, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Acara Haul Akbar ke-15 Abuya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki dan Milad Ma'had Syawariqul Anwar pada malam hari ini dimulai. Mengawali acara, marilah acara ini kita buka dengan bacaan Ummul Kitab. Ila hadratin Nabiil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Memasuki acara yang kedua, pembacaan ayat suci Al-Quran. Kepada anak kami, kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا. هو السميع العليم. إن العزة lillahi jami'an was-sami'ul alim. Lillahi jami'an was-sami'ul alim. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah pembacaan ayat suci Al-Quran disampaikan oleh anak kami Norman. Semoga dengan bacaan ayat suci Al-Quran, acara kita pada malam hari ini selalu mendapat ridho dan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu dan para tamu undangan yang kami muliakan, kita menunggu sebentar, Habib sudah datang. Tafadhol. Ahlan wa sahlan bin Nabi, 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 ahlan wa sahlan. Bapak-bapak, ibu-ibu, para tamu undangan yang kami muliakan, terkhusus Hadratul Kiram Habib Ali Zainal Abidin dan rombongan. Baiklah, acara kita lanjutkan. Acara yang ketiga, sambutan-sambutan. Memasuki sambutan yang pertama akan disampaikan oleh pimpinan Pondok Pesantren Syawariqul Anwar pada yang kami muliakan Haji Syarifuddin Al-Makky. Tafadhol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adem-adem gak boleh melempem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan Al-Habib Ali Zainal Abidin Al-Kaf, Al-Habib Raudi Al-Kaf, Al-Habib Sogi Al-Kaf. Kita bawa Habib-Habib Al-Kaf yang banyak di Karimun ini, semoga memberkahi bumi Karimun. Tidak perlu panjang lebar. Pertama saya mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada para habaib yang telah memenuhi undangan kami untuk hadir di tempat kami yang sederhana ini, di suatu pulau kepulauan yang harus menyeberang lautan. Dan mudah-mudahan silaturahim yang dilakukan oleh habib ini termasuk ibadah yang diterima yang luar biasa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, kepada semuanya saja yang telah ikut andil di dalam mensukseskan acara haul guru kita Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Beliau wafat pada tahun 2004, persisnya pada hari Jumat, malam Jumat, yaitu sebagus-bagus hari di bulan Ramadan, sebagus-bagus bulan dan di sebagus-bagus tempat di Makkah Al-Mukarramah, juga di sebaik-baik waktu, di waktu sahur. Pada waktu itu alhamdulillah Al-Fakir masih duduk bersama beliau, belajar dengan beliau, yaitu tahun 2004. Saya masuk belajar dengan beliau tahun 2002, persis ketika saya menuntut ilmu dengan beliau 2 tahun 2 bulan 20 hari Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil beliau. Pada malam hari ini 15 Ramadan persis, beliau juga meninggal 15 Ramadan, sudah 15 tahun yang lalu. Mudah-mudahan acara ini yang kita lakukan ini merupakan wafak, yaitu kita betul-betul wafat dengan guru kita Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, loyalitas kepada guru, karena tanpa guru kita tidak bisa sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga kemudian terima kasih kepada pemerintah Pemkab Kabupaten Karimun, dari wakilnya Bapak Bupati, dan kemudian juga kepada para bapak-bapak, ibu-ibu, tamu undangan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami ucapkan beribu-ribu terima kasih yang mau hadir bersama-sama di sini meraih keberkahan bulan suci Ramadan, juga keberkahan dari seorang wali daripada walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang ini sudah tidak diragukan lagi, bukan orang sembarang yang menyebutkan, tetapi orang-orang yang soleh sudah memberikan suatu pengakuan terhadap beliau Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Dari saya tidak perlu panjang lebar, karena acara inti nanti kita akan sama-sama mendengarkan tausiah dari Habib Ali Zainal Abidin. Mudah-mudahan kita bisa mengambil pelajaran dan mengambil keberkahan secara zahir dan batin. Kita akan bisa mengambil kemanfaatan. Dari saya cukup sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita masuki sambutan yang kedua yang akan disampaikan oleh Bapak Bupati Kabupaten Karimun yang diwakili oleh Bapak Asisten Bapak Kurnaini. Pada Bapak kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan Habib Ali Zainal Al-Kaf, Habib Raudi Al-Kaf, dan Habib Sauti Al-Kaf. Kemudian yang sama-sama kita hormati pimpinan Ma'had Syawariqul Anwar, Bapak Buya Syarief El Makky. Kemudian yang saya hormati Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Karimun yang dalam hal ini diwakili oleh Bapak Tugirno. Kemudian yang saya hormati Bapak-Bapak pimpinan pondok pesantren yang hadir se-Kabupaten Karimun pada malam hari ini. Yang kami sayangi tentunya anak-anak santri dan santriwati Ma'had Syawariqul Anwar, kemudian grup sholawat Syawariqul Anwar, hadirin Bapak dan Ibu kaum muslimin dan muslimat, hadirin para undangan yang tidak dapat saya sebutkan satu persatu. Insyaallah kita semua dimuliakan oleh Allah SWT. Amin ya rabbal alamin. Pertama-tama mari senantiasa kita manjatkan puji dan syukur kepada Allah SWT, Tuhan yang Maha Kuasa. Malam hari yang berbahagia ini, di malam hari yang ke-15 bulan suci Ramadan, kita dapat sama-sama hadir dalam rangka Haul Akbar ke-15 Abuya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, sekaligus milad yang ketiga Ma'had Syawariqul Anwar Kabupaten Karimun. Selanjutnya salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ibu dan bapak hadirin yang berbahagia, tidak panjang barangkali yang kami sampaikan pada hari ini. Yang pertama, kami ingin sampaikan salam dan permohonan maaf yang sebesar-besarnya dari Bapak Bupati Karimun, Bapak Haji Nur Rafiq, yang tidak dapat menghadiri acara pada malam hari ini karena beliau sudah terjadwalkan melaksanakan safari Ramadan yang malam hari ini berada di Kecamatan Ungar, Kabupaten Karimun. Mudah-mudahan acara pada malam hari ini tidak mengurangi hikmat tanpa kehadiran Bapak Bupati. Kemudian Bapak Ibu yang berbahagia, pada kesempatan malam hari ini atas nama pemerintah Kabupaten Karimun, tentu kami ingin menyampaikan terima kasih penghargaan yang setinggi-tingginya. Yang pertama tentu kepada pimpinan dan pengurus Ma'had Syawariqul Anwar yang telah melaksanakan kegiatan pada malam hari ini. Mudah-mudahan tentunya di malam hari yang penuh berkah ini kita sama-sama akan memperoleh kemuliaan dan keberkahan yang juga akan berdampak kepada situasi dan kondisi Kabupaten Karimun. Semoga Kabupaten Karimun juga senantiasa memperoleh berkah dengan memperingati Haul Akbar ke-15 Abuya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, sekaligus milad Ma'had Syawariqul Anwar ketiga Kabupaten Karimun. Bapak Ibu yang berbahagia, selanjutnya barangkali ini yang dapat kami sampaikan. Tentu mari sama-sama kita nantinya mendengarkan tausiah yang akan disampaikan oleh Habib Ali Zainal Al-Kaf. Selamat datang di Kabupaten Karimun, Pak Habib. Mudah-mudahan melalui tausiah yang Bapak berikan nantinya akan memberikan keberkahan khususnya kepada umat muslim yang ada di Kabupaten Karimun. Inilah beberapa hal yang barangkali yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih dan saya akhiri dengan billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan. Kita masuki acara yang ketiga, pemutaran biografi Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, profil Buya Syarifuddin dan profil Ma'had Syawariqul Anwar. Bapak-bapak dan para tamu undangan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, keluarga beliau lebih dikenali dengan gelar Al-Maliki karena salah seorang dari kakek beliau adalah seorang mufti Madhab Maliki di Makkah pada zaman pemerintah Syarif Awal. Dan karena kedekatan beliau dengan murid-muridnya, beliau lebih dikenal dengan sebutan Abuya Al-Maliki. Abuya Al-Maliki memperoleh pendidikan formal di Madrasah Al-Falah dan Madrasah Tafsir Al-Quran di Makkah dari ayahnya, yang juga beliau belajar langsung ilmu dasar bahasa Arab, nahwu, sorof, fikih, tafsir, dan lain-lain. Guru-guru beliau terdiri dari ulama-ulama besar dari berbagai negeri, di antaranya As-Sayyid Alami bin Sayyid Abbas Al-Maliki yang merupakan ayahnya sendiri, Habib Umar bin Ahmad bin Sunaid di Yaman, Syekh Muhammad Al-Hafid bin Abdul Latif At-Tijani di Mesir, dan Syekh Hasanain bin Muhammad Makhluf, seorang mufti Mesir, Syekh Muhammad Zakaria di India, Habib Ali Al-Habsyi, Habib Ali Al-Attas, dan Habib Salim bin Ahmad bin Jindan di Indonesia, serta puluhan ulama lainnya. Sewaktu beliau bermusafir ke Indonesia pada tahun 1394 Hijriah, beliau berkumpul dengan para ulama dan para habaib, di antaranya dengan guru beliau. Pada pertemuan tersebut, para ulama Indonesia meminta kepada Sayyid Muhammad Al-Maliki untuk mendidik putra-putra para tokoh habaib dan ulama Indonesia, sekaligus dapat bermukim di Makkah. Abuya Al-Maliki dikenal sebagai ulama Sunni yang berada di garis terdepan dalam mempertahankan prinsip-prinsip Ahlus Sunnah wal Jamaah, sebagaimana para ulama Asy'ari lainnya. Ulama Asy'ari adalah ulama yang ilmunya menyebar di seluruh penjuru Islam timur dan barat. Mereka adalah para ulama yang disebut oleh Asy-Syaikh Abu Muhammad yang dinukil oleh Ibnu Taimiyah menyebutkan ulama adalah penyelamat ilmu agama, sedangkan ulama Asy'ari adalah penyelamat ilmu dalam bidang akidah. Mereka adalah ulama-ulama yang ahli dalam bidang hadis, tafsir, dan fikih. Abuya Al-Hasani adalah sosok guru yang dikenal dekat dengan para muridnya. Beliau tidak saja berusaha mengakrabkan diri dengan murid-muridnya melalui ikatan emosional, tetapi juga berusaha mengikat roh mereka dengan masjid. Ketika mengajar sebagai dosen, beliau mewajibkan mahasiswanya untuk mengikuti kuliah di Masjid Al-Hawam. Beliau berkata, mungkin saja pada awalnya mahasiswa datang terpaksa, namun nanti masjid yang akan mengikat mereka. Pada subuh di hari Jumat 15 Ramadan 1425 Hijriah, bersamaan dengan 1400 Masehi, sekitar jam 4.30 waktu Makkah, beliau menghembuskan nafas terakhirnya setelah 2,5 jam menamatkan kuliah bersama lebih dari 600 orang murid. Kemudian dibawa ke Masjid Al-Haram dengan diiring oleh ribuan 300.000 pecintanya. Kemudian disolatkan di hadapan Ka'bah oleh jutaan manusia yang hadir pada saat itu. Dikatakan bahwa lebih dari 500 orang tentara dikerahkan untuk mengawal lautan manusia yang menghantarkan jenazah beliau ke tempat peristirahatan terakhirnya di pemakaman Al-Mahlah. Beliau disemayamkan di sebelah makam ayahandanya As-Sayyid Alawi . Demikianlah terus ke bawah sampai Sayyid Abbas. Sayyid Abbas punya anak Sayyid Alawi, Sayyid Alawi punya anak Sayyid Muhammad, Sayyid Muhammad punya anak Sayyid Ahmad, Sayyid Muhammad punya murid. Itulah Ustaz Syarifuddin yang ada di belakang. Bapak, ibu-ibu, para tamu undangan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Profil pimpinan Pondok Pesantren Ma'had Syawariqul Anwar Abuya Sayyid Muhammad El Makky lahir di Tanjung Batu 15 Oktober 1975. Pernah menempuh pendidikan Kabupaten Kebumen, pernah belajar di Mahad Aliyah Salafiyah Wonosobo Kebumen, pernah belajar di Mahat Husnul Hidayah Karang Tanjung Kebumen, pernah belajar di Mahat Al Mubarak Tahunan Jepara, pernah belajar di Mahat Bustanul Hidayah Paparan Kediri, jurusan dakwah di Mahat Nurul Haromain Ujung Malang, jurusan bahasa Arab di LPBA Yogyakarta, dan terakhir pernah belajar di Mahat Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki di Makkah Al-Mukarramah. Hadirin yang kami muliakan, Ma'had Syawariqul Anwar adalah ma'had yang berbasis sunni ahlu sunnah wal jamaah, yang memiliki sanad keilmuan yang langsung dari Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani Makkah Al-Mukarramah. Sebab pendiri ma'had Abuya Syarifuddin Al-Makky adalah salah satu murid beliau. Ma'had ini didirikan pada tahun 2016 dan diresmikan langsung oleh Bapak Bupati Karimun, Bapak Haji Autorofik Esos MSD. Untuk saat ini sistem program belajar mengajar di Ma'had berupa tahfizul Quran, kitab kuning, dan paket A, B, dan C. Untuk tahap awal, Ma'had Syawariqul Anwar hanya menerima santri putra karena belum adanya fasilitas untuk menampung santri putri, walaupun banyak permintaan dari para calon santri. Lokasi pertama saat itu di daerah Pangke masih berstatus meminjam. dari tahun ke tahun dan mengalami peningkatan hingga akhirnya Mahat ini sudah mulai berbenah, membangun gedung sendiri yang bertempat di Kosta Area Kelurahan Lubuk Semut. Bahkan kebaikan hati seorang dermawan yang soleh, pindah ke tempat baru ini dibangunlah sebuah musola oleh beliau. Dan untuk sementara saat ini santri-santri tidur di ruang bagian dari bangunan rumah pribadi beliau sampai terrealisasi pembangunan asrama. Soal biaya untuk keperluan segala kegiatan santri selama di Mahat tidak diberatkan kepada santri seluruhnya. Dilihat dari keikhlasan pengurus Mahat itu sendiri, dengan tidak dipungutnya sejumlah bayaran tertentu dari para santri bagi santri yang yatim. Pesantren dengan metode dan keadaan yang di atas kini telah mengalami reformasi, meski beberapa materi, metode, dan sistem masih dipertahankan, namun keadaan fisik bangunan dan masa studi telah terjadi pembenahan. Berikut prestasi yang diraih oleh beberapa santri Ma'had Syawariqul Anwar sebagai berikut. Pertama, meraih juara 2 tahfidz 20 juz MTQ tingkat Kabupaten Karimun. Kedua, meraih juara 1 kota Tanjung Pinang. Dan yang ketiga, meraih juara 3 STQ 2019 tingkat Provinsi Kepulauan Riau. Selain itu, Syawariqul Anwar juga memiliki majlis taklim yang dikembangkan oleh Abuya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, yang nama majlis taklim ini dibentuk pada bulan Ramadan tahun 1437 Hijriah, bertepatan pada tahun 2016 Masehi lalu, dan bertepatan kali ini dengan milad majlis di usia yang ke-3 tahun. Dan kini jumlah santri majlis taklimnya sudah mencapai kurang lebih 200 orang. Adapun kegiatan majlis taklim ini selalu dilaksanakan setiap malam Ahad di Ma'had Syawariqul Anwar bersama-sama santri dan pengurus Syawariqul Anwar. Bapak-bapak, ibu-ibu, para tamu undangan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Demikianlah profil dari Abuya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani, profil dari Buya Syarief Al-Makky dan Ma'had Syawariqul Anwar. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kita masuki acara selanjutnya, Mahalul Qiyam, nanti dilanjutkan tausiah wal mau'idhah hasanah dari Al-Habib Ali. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Fahdina al-shadar bawazib al-shara, وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وبجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فضله وفضله إلى نهاية تمام حمله. فلما استنى بالطرق بإذن ربه الخلق وبعد الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حمدا كأنه البدن في تمامه. يا Salam alayka, salawatullah. Allahu Akbar. عليه وسلم مرحبا يا الله يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله واهدنا وقد سلمنا يا الله بعطاياك الجسام يا الله فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله البدر علينا من زكيات الوداع وجب الشكر علينا وجعل لله selanjutnya tausiah wal mau'izah hasanah dan doa yang akan disampaikan oleh Habib Ali Zainal Abidin Al-Kaf. Kepada Habib kami persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم وبارك وكرم وعظم ومجد وتكرم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع وعمل لا يرفع وقلب لا يخشع ودعاء لا يستجاب لها ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di malam hari yang mulia ini Allah Subhanahu wa Ta'ala menghimpunkan kita di satu tempat yang mana kita tidak mungkin dihimpunkan oleh Allah kecuali karena Allah cinta kepada kita. Siapapun di antara kita, saya, kamu, dan kalian, kita senantiasa bermaksiat kepada Allah. Berapa kali lisan ini kita gunakan untuk mencaci maki? Berapa kali lisan ini kita gunakan untuk mengejek seseorang? Kita gunakan untuk menghibah seseorang? Kita gunakan untuk memakan sesuatu yang Allah haramkan? Kita lakukan dengan lidah ini banyak macam-macam berbagai hal yang bisa menjadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala murka kepada kita. Akan tetapi malam hari ini bukti bahwa sesungguhnya Allah masih lagi cinta kepada kita. Allah berikan izin kepada lisan yang senantiasa bermaksiat ini pada malam hari ini, bukti bahwa Allah cinta kepada kita. Malam hari ini lisan kita masih mampu memanggil nama mulia, nama agung, nama esa Allah. Kenikmatan yang tiada tara bagi seseorang pendosa seperti saya dan kamu yang senantiasa melakukan sesuatu yang membuat Allah murka. Akan tetapi di malam hari ini Allah masih menunjukkan cinta Allah kepada kita. Allah langkahkan kaki kita ke tempat-tempat yang baik dan lisan kita masih mampu memanggil nama Allah. Allah, Allah. Bayangkan satu masa Allah Subhanahu wa Ta'ala cabut kenikmatan tersebut daripada kita. Tentu kita akan menjadi seseorang yang sengsara. Sekarang bukti bahwa Allah masih sayang lagi kepada kita. Di saat ini kita masih mampu memanggil nama Allah. Oleh karena itu syukuri nikmat tersebut. Dikatakan in lam turid naila ma arju wa atlubahu min faidhi fadlika ma alhamtani talaba. Kalau Allah tidak inginkan kebaikan kepadaku, tentu aku tidak akan dipermudah untuk meminta kepada Allah. Kalau Allah tidak menginginkan aku termasuk menjadi orang yang ahli syurga, tentu Allah tidak akan permudah langkah kakiku ke tempat-tempat yang baik. Kalau Allah tidak inginkan untukku mendapatkan satu tiket cuma-cuma untuk bisa mendapatkan syurga, tentu Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak rapatkan aku dengan para ulama, dengan orang-orang yang dekat dengan Allah. Tentu ada sir, ada rahasia atas kemudahan yang Allah berikan kepada kita. Insya Allah kita semua menjadi ahli syurganya Allah. Tidaklah seseorang dipermudah oleh Allah untuk kebaikan kecuali Allah inginkan kebaikan kepada hamba tersebut. Catat itu. Tidaklah Allah berikan kemudahan bagi seseorang hamba untuk melakukan kebaikan kecuali Allah inginkan kebaikan kepada hamba tersebut. Tidak di dunia, Allah akan berikan kebaikan tersebut di akhirat. Dan saya yakin, seyakin-yakinnya, banyak daripada yang hadir di tempat ini anak kecil yang belum berdosa lagi, atau orang yang sudah tua yang dekat kepada Allah, ataupun para musafir, mereka-mereka yang berjalan lebih daripada 2 marhalah, doa mereka tentu tidak akan pernah ditolak oleh Allah. Pasti akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka seseorang ketika dia berkumpul bersama-sama, insya Allah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan terima doa kita semua. Amin ya Rabbal. Ikhwani atau akhwat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kalau di dalam ilmu fiqih ada beberapa air di hadapan kita, yang satu-satu kullah, yang satu-satu kullah, yang satu-satu kullah, yang satu-satu kullah. Jadinya berapa kullah? 4 kullah. Yang satu musta'mal, yang satu musta'mal, yang satu terkena najis, yang satu terkena najis menjadi mutanajis. Keempat-empatnya ini adalah air yang tidak boleh kita menggunakan wudhu dengannya, betul atau tidak? Karena kurang dari 1-2 kullah. Kurang daripada 2 kullah dan tidak boleh digunakan untuk berwudhu. Akan tetapi kalau kita memiliki bak yang besar dan semua daripada air tersebut, yang musta'mal, yang musta'mal, yang mutanajis, mutanajis dikumpulkan menjadi satu, menjadi berapa kullah? Menjadi 4 kullah. Air tersebut menjadi suci. Begitu pula yang saya fahami bahwa sesungguhnya siapapun di antara kita yang datang ke tempat ini membawa dosa. Saya membawa dosa, sebagian daripada sahabat saya membawa dosa. Kita berkumpul bersama-sama, pulang dari tempat ini bukan hanya suci, insya Allah menjadikan keluarga kita suci juga, insya Allah. Karena bisa suci mensucikan. Walaupun kita penuh dengan dosa, akan tapi ketika kita bersama-sama menuju kepada Allah, Allah masih cinta lagi kepada kita. Tanda bahawa sesungguhnya Allah ingin kebaikan kepada kita. Amin ya Rabbal Alamin. Apalagi kalau seseorang hamba Allah inginkan kebaikan kepada mereka, Allah tunjukkan kepada mereka seorang guru yang bisa menjadikan mereka dekat kepada Allah. Allah kalau sudah cinta kepada seorang hamba, bukan hamba tersebut yang mencari guru, akan tetapi Allah yang akan kirimkan guru kepada hamba tersebut. Karena Allah cinta. Zaman sekarang, zamannya Syekh Google, betul atau tidak? Zamannya Syekh YouTube, betul atau tidak? Zamannya Syekh Instagram. Kalau kita tengok siapa nih? Siapa penceramahnya? Oh Habib ini, followersnya berapa? Betul atau tidak? Tengok followers sekarang, betul atau tidak? Zaman sekarang zaman begitu. Walaupun seorang guru tersebut tidak diketahui mengambil ilmunya dari mana. Zaman sekarang seperti itu. Siapapun bisa menjadi guru. Apalagi di tempat kita di Indonesia. Mau mengaku jadi nabi pun ada pengikut. Betul atau tidak? Mau mengaku jadi nabi pun ada pengikut. Mau mengaku malaikat Jibril, masuk penjara malaikat Jibril. Mau mengaku jadi apapun, okey di Indonesia. Ya, sekarang saya sudah tinggal di Bandung, di Jawa Barat. Alhamdulillah, saya pindah ke sana karena kota kelahiran saya, kota Indonesia, negeri Indonesia. Dan saya orang Indonesia dan Alhamdulillah sekarang sudah balik lagi ke Indonesia. Dari kotanya Upin Ipin. Upin Ipin, boleh ke? Sekarang sudah pindah, Alhamdulillah, ke Jawa Barat dan insya Allah mukim di sana. Di tempat kita pun ada orang yang mengaku jadi nabi. Aku jadi nabi. Anehnya ada pengikutnya. Indonesia ini jual apa saja laku. Betul tidak? Jual apa saja laku. Nabinya mending cakep. Kalau nabinya mukanya tampan kan enak tuh dilihatnya. Ini nabinya aduh serem banget mukanya. Serem. Kemudian ilmu nggak ada. Mending orang kaya. Kalau orang kaya kan mending. Ini orang miskin. Orang miskin. Kalau orang kaya mungkin dia mengajak orang dengan memberikan harta. Orang tampan mungkin berdakwahnya, nilai jualnya dengan wajahnya. Atau orang yang berakhlak dengan caranya, dengan akhlaknya, dengan perilakunya. Ini enggak. Udah miskin, jelek, muka serem, duit enggak ada lagi. Hidup lagi tuh orang. Namanya Ujang. Namanya siapa? Ujang lagi. Namanya cakep kan enak. Kita masalah ini kalau nabi ada namanya Ujang, kasihan yang baca maulid. Ya Rabbi sholli ala Ujang. Enak gak kira-kira? Dari nama saja udah gak enak, apalagi kalau sudah mahalul qiyam. Ya Ujang salam alaika. Enak gak kira-kira? Gak cocok. Tapi di Indonesia apapun laku. Oleh karena itu berhati-hati. Ikut kepada siapa? Ikut kepada guru, para ulama yang jelas pengambilannya. Kalau saya pribadi memesankan kepada kalian, kalian punya guru Abuya Syarief El Makky, pengambilan ilmunya jelas. Jangan kepo sama ajaran yang gak jelas. Kalian sudah mendapatkan jalur yang bagus, map yang bagus, paham? Kalian sudah dapat jalan yang bagus. Kalau orang mungkin mendengar-dengar saja. Kalau orang mungkin mengatakan saya mendapatkan hadis dari fulan bin fulan, dari gurunya, dari gurunya. Kalau guru kalian punya guru bisa bertanggung jawab, orangnya dikenal. Punya guru lagi, orang yang terkenal pada zamannya. Punya gurunya lagi, orang yang terkenal pada zamannya. Kuburannya masih ada sampai sekarang. Manaqib biografinya di mana-mana. Profilnya dikenal semua orang. Punya guru lagi, terus menerus sampai kepada Rasulullah. Sebut saja guru kalian, Syekh Kiai Syarifuddin Al-Makky, belajar langsung kepada Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Kuburannya sampai sekarang masih ada di Ma'la, di kota Makkah. Beliau memiliki guru Sayyid Alawi bin Abbas Al-Maliki, ayahnya. Kuburannya masih ada dan orangnya dikenal, siapapun mengenal. Kemudian memiliki guru dari jalur yang lain banyak, akan tapi jalur dari As-Sadah Al-Alawiyah dari gurunya Sayyid Ahmad bin Hasan Al-Attas. Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas adalah orang alim luar biasa, ya. Beliau orang yang buta, akan tetapi menghafal dan memahami qira'ah 14, bacaan Al-Quran 14, bukan qira'ah sab'ah, bukan 7, enggak. Yang mutawatir juga, bahkan yang syadz beliau hafalkan juga. Orang alim luar biasa, pengambilan ilmunya kepada Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Sayyid Ahmad Zaini Dahlan banyak memiliki murid di Indonesia. Di antaranya Syekh Hashim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama. Banyak lagi ulama-ulama yang terkenal di Indonesia, pengambilan ilmunya kepada Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Hanya beberapa guru saja sudah sampai guru kalian kepada Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Beliau memiliki guru lagi, Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah bin Talib Al-Attas. Kuburannya sampai sekarang terjaga. Jangankan kamu bertanya siapa sih orangnya, sekarang pun kamu saya bisa tunjukkan. Kamu datang ke negeri Yaman, di Hadramaut, kuburannya masih ada dan orangnya dikenal. Kemudian memiliki guru lagi, Al-Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar, orang yang terkenal, kuburannya masih ada. Punya guru lagi, Al-Habib Ahmad bin Umar bin Sumair daripada Syibam, orang yang terkenal. Punya guru lagi, Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habshi, orang yang terkenal, murid daripada Al-Imam Al-Haddad. Al-Imam Al-Haddad pernah mengatakan, "Arju an yakun Ahmad bin Zain Al-Habshi fi ilm al-zahir mithla Syafi'i." Saya kira murid saya ini Ahmad bin Zain keilmuannya di dalam ilmu fikih seperti Imam Syafi'i. Makanya beliau digelari Imam Syafi'i kecil, Asy-Syafi'iyus Shaghir. Ahmad bin Zain Al-Habshi murid terkenal daripada Al-Imam Al-Haddad. Imam Al-Haddad, kalian baca Ratib Al-Haddad. Kalau guru kalian berguru kepada guru yang berguru kepada Al-Imam Al-Haddad. Al-Imam Al-Haddad orang yang masyhur. Saya pernah majelis di satu tempat di Brunei Darussalam. Saya kata, wah, tempat sini jarang masuk Habib-Habib. Baru duduk orang-orang sudah baca Ratib Al-Haddad. Jadi sudah didahului, mereka sudah kenal. Saya ke Irian, mereka baca Ratib Al-Haddad. Di Irian, di ujung Indonesia, mereka baca juga Ratib Al-Haddad. Saya bilang, saya pernah di Guangzhou, di Cina. Suatu saat saya duduk bersama sahabat-sahabat, berziarah di satu tempat. Kemudian ketika saya duduk, di samping saya seperti orang yang sedang membaca puisi. Saya kata, apa yang kamu baca bahasa Arab ini? Oh, dia katakan, saya sudah 300 tahun yang lalu daripada orang tua saya mengajarkan saya baca ini. Saya tengok apa yang dia baca tentang Al-Imam Al-Haddad juga. Sampai ke Guangzhou, Cina. Bukan sampai di situ, di Eropa. Ketika saya duduk-duduk bersama sahabat-sahabat, mereka senantiasa membacakan qasidah, ya Rabbi ya alim al-hal, ilaika wajjahtul amal, hamnun alaina bil iqbal. Qasidahnya Imam Al-Haddad. Jadi beliau adalah orang yang terkenal di mana-mana. Punya guru lagi, Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Ini mengajarkan kepada tarbiyah. Kalau saya mau bacakan sanadnya sampai kepada Rasulullah SAW, maka saya mampu. Akan tetapi yang saya ingin pesankan kepada kalian apa? Mereka ini punya silsilah keilmuan sudah jelas. Nggak perlu pakai kepo cari sanad-sanad yang baru. Apalagi langsung mau ngambil kepada Al-Quran. Wah, saya ikut Al-Quran dan Sunnah saja secara langsung tanpa mengikuti para ulama. Paham juga enggak. Yang ada justru malah yang ada justru malah terjatuh di dalam ajaran agama Islam. Na'udzubillah min dzalik. Mereka ini para ulama belajar at-tazkiyah qabla al-ilm. Mereka belajar akhlak, belajar suluk. Tadi Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas itu beliaunya orang alim luar biasa. Gurunya, muridnya datang. Wahai Habib Umar, saya mau datang kepada kamu, ingin belajar. Apa kata Habib Umar? Kamu dulu pakaikan saya libas barakah, ijazahkan saya, baru saya ijazahkan kamu. Kepada muridnya tidak malu. Orang yang tawadhu, orang yang mengedepankan akhlak. Al-Habib Umar suatu saat pernah didatangi murid-muridnya dari kota Tarim. Jadi muridnya update, kalau gurunya ini baru habis lahiran anak. Kalau gurunya habis lahiran anak, biasanya murid-muridnya datang mengucapkan selamat, memberikan hadiah, betul atau tidak? Di sini begitu juga kan? Kalau guru sedang mendapatkan kenikmatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala atau mendapatkan musibah, murid-murid adalah orang yang terdepan di dalam mendatangi gurunya sehingga gurunya senang, bahagia. Maka murid-muridnya datang dari Tarim menuju ke kota Huraidah, ingin berkunjung kepada gurunya Al-Habib Umar. Habib Umar baru habis lahiran. Datang muridnya ke kota Huraidah. Sesampainya di kampung Habib Umar, ini nggak ada yang kenal sama Habib Umar. Biasanya begitu manusia. Manusia itu, ya, kalau dia menjadi orang yang alim, orang yang hebat, biasanya di kampungnya sendiri nggak kepake. Betul atau tidak? Makanya banyak yang hijrah di kampungnya sendiri nggak bakalan manfaat. Kebanyakan orang begitu. Kenapa? Karena dia tahu. Seseorang itu tidak akan mendapatkan manfaat ilmu dari seorang alim karena dia menganggap remeh. Wah, saya tahu kecilnya nih. Saya tahu waktu mainnya nih. Saya tahu dia siapa nih, dari keluarga siapa, sehingga dia tidak mendapatkan manfaat. Bahkan seorang Abu Jahal pun yang melihat Nabi Muhammad SAW secara langsung tidak mendapatkan manfaat. Ditanya, kenapa kamu tidak beriman kepada Muhammad? Alihadar Rasul ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Rasul seperti apa itu? Kok dia jalan-jalan di pasar, makannya makan yang sama seperti kita. Lihat sisi apa? Kemanusiaan baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam tidak akan pernah mendapatkan manfaat. Andai sekali saja dia memandang Rasulullah, tentu dia akan cinta kepada Nabi besar Muhammad. Buktinya Abu Jahal ditanya, Abu Jahal, saya ketika melihat kamu ini kalau lewat di satu jalan, kenapa kamu ketika melihat Muhammad kamu tutup mata kamu dengan serban? Dengan rida. Kenapa? Apa dia kata? Apa dia jawab? Saya kalau sekali saja melihat Muhammad, tentu saya akan cinta kepada Muhammad. Saya tak nak cinta kepada Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Dia kata apa? Saya kalau jumpa kepada Muhammad satu kali saja, mata saya memandang kepada Muhammad, tentu saya akan cinta kepada Muhammad. Saya tak nak cinta kepada Muhammad. Saya takut nanti saya ini pemimpin di kota Makkah. Karena Muhammad nanti saya tertukar, diganti sama Muhammad. Saya tidak mau. Tidak mau diganti dengan Muhammad, sehingga dia tidak mau beriman kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka murid-muridnya datang ke Huraidah, satu kota, kampung di mana Habib Umar lahir dan tinggal. Tanya-tanya, di mana rumah guru Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas? Katanya, oh Umar bin Abdurrahman saya tidak tahu. Loh, kamu tidak tahu? Beliau ini guru besar. Di mana-mana beliau kalau sudah menyampaikan dakwahnya didengar. Banyak murid yang belajar kepada beliau. Bahkan ulama sekaliber, siapa Al-Imam Al-Haddad saja belajar kepada beliau. Oh, nggak tahu Umar bin Abdurrahman siapa. Mungkin ada nama lain, nggak ada. Oh, nggak tahu. Akhirnya jadi cari tahu. Sampai melihat seseorang pengembala kambing. Ditanya sama pengembala kambing, hei pengembala kambing, kamu tahu atau tidak seseorang Habib namanya Umar bin Abdurrahman Al-Attas? Loh, kenapa dia Umar? Itu sahabat saya, lama saya. Kenapa kamu mau apa sama Umar? Oh, kami ini murid-muridnya datang dari kota Tarim bawa hadiah, ingin memberikan hadiah kepada guru kami. Memangnya kenapa Umar? Memangnya kenapa? Dia katakan, dia barusan lahiran istrinya, punya anak baru, jadi kami mau ucapkan selamat. Apa kata pengembala kambing ini? Oh, kambing saya juga barusan habis ngelahirin. Kenapa kok nggak diselamatin? Marah murid-muridnya. Gurunya disamakan dengan kambing. Ketika ditanya ini tentang ulama besar, di mana rumahnya? Kami ingin mengucapkan selamat karena dia baru memiliki putra yang baru. Apa kata pengembala kambing? Kambing saya juga barusan beranak. Kenapa kalian tidak ucapkan selamat? Kenapa kalian tidak berikan hadiah kepada kambing saya? Marah akhirnya. Dicari tahu, ternyata mereka dapatkan rumah Al-Habib Umar bin Abdurrahman. Datang kepada Habib Umar, memberikan hadiah. Habib Umar tahu, ini kenapa kok sikap murid-murid saya seperti keras, seperti marah. Ditanya sama Habib Umar, mereka tidak mengaku, tidak ada apa-apa Habib. Akhirnya dipaksa oleh Habib Umar, mereka pun mengaku. Ternyata barusan ada pengembala kambing yang berkata kasar tentang gurunya. Maka kata Habib Umar, ayo bawa hadiah kalian semua, ikut saya. Datang Habib Umar, dicari rumah pengembala kambing tersebut. Lihat akhlak baginda Rasulullah SAW. Sesampainya di rumah, pengembala kambing bingung, ini kenapa rombongan ramai yang datang ke rumah saya? Dikatakan Habib Umar, hei pengembala kambing, sahabat lamaku, kenapa kamu tidak bilang kalau kambing kamu habis lahiran? Ini hadiah buat kamu, ini juga sahabat saya. Akhirnya dia malu dan menjadi murid terdekat Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Yang diinginkan daripada dakwah adalah hasil. Yang diinginkan daripada dakwah adalah hasil. Betul atau tidak? Yang diinginkan dari dakwah adalah hasil. Kalau sekarang ada anak kecil, kamu beri dia uang 100 ribu, sama kamu beri dia uang 20 ribu, mana yang lebih besar pahalanya? 2 ribu lebih besar. Kenapa? Karena 2 ribu dia tahu 2 ribu ini bisa beli permen. Kalau 100 ribu tidak ada istimewanya bagi mereka. Dia tidak paham. Maka pahala 2 ribu yang membuat hati mereka jauh lebih senang, itulah yang dipandang oleh Allah. Loh, tapi kan banyak kan 100 ribu. Sekarang saya mau tanya, orang yang sholat isya 4 rakaat sama orang yang sholat isya 10 rakaat, mana pahala lebih besar? 4 rakaat atau 10 rakaat? 4 rakaat atau 10 rakaat? Tapi orang yang tidak mengenal agama Islam, dia akan katakan 10 rakaat lebih hebat karena jumlahnya lebih banyak. Tapi agama Islam bukan begitu. Agama Islam bukan dilihat daripada banyaknya, akan tetapi sesuai dengan ajaran Allah, dengan ajaran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah pemimpin di dalam tarbiyah. Ada orang yang mengatakan, tapi kan nabi yang lain lebih mulia. Nabi mana? Tidak ada. Di dalam akidah kita mengatakan wa afdalul khalqi 'alal itlaqi nabiyyuna fabil 'an syiqaqi. Tidak ada perbedaan pendapat. Semuanya sepakat nabi yang paling mulia adalah Nabi besar Muhammad. Tapi ada nabi yang begini dan begitu. Ada nabi yang bisa membelah lautan dengan tongkatnya. Nabi Muhammad membelah bulan dengan jarinya. Mana yang lebih hebat? Tongkat kalau tidur dilepas, tapi jari ada bersama orangnya. Nabi Muhammad SAW memotong rembulan dengan kedua tangan, dengan apa? Jarinya. Sementara Nabi Musa memotong dengan tongkatnya. Kalau Nabi Musa berdoa kepada Allah, ya Rabb arini anzur ilaik, ya Allah perlihatkanlah kepadaku wujudmu ya Allah. Kata Allah apa? Lan tarani walakin anzur ila al-jabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Kamu tidak bisa melihatku wahai Musa. Nabi Muhammad Allah mi'rajkan ke langit, melihat kepada Allah. Di dalam hatinya bertanya-tanya, apakah benar saya ini melihat Allah? Sepertinya tidak mungkin. Musa saja tidak bisa melihat Allah, bagaimana saya? Turun juga ayat Al-Quran. Allah katakan, ma kadzabal fuadu ma ra'a. Wahai Muhammad, tidaklah berdusta. Apa yang kau pandang itu benarlah Allah. Seseorang Nabi berdoa kepada Allah, Rabbi syrahli sadri, ya Allah lapangkanlah dadaku. Nabi Muhammad SAW belum berdoa, Allah katakan, alam nashrah. Belum kamu minta lapangkan dadamu, aku sudah lapangkan dadamu wahai Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Ada seorang nabi yang ketika itu melalui satu tempat, dan perempuan mengambil apel kemudian dipotong. Apel tersebut ternyata yang dipotong adalah tangan mereka, karena mereka melihat kepada keindahan seorang nabi tersebut yang bernama Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ketika itu disuruh lewat dan dihadapkan di hadapan mereka apel, kemudian dipotong apel tersebut. Ternyata yang terpotong bukan apel, tapi jemari mereka, dan mereka mengatakan hasyadillah ma hadza basyara. Mereka tidak merasakan bahwa tangan mereka kesakitan. Kenapa? Karena merasakan nikmat yang besar yang mereka sedang pandang. Wah, ini sepertinya bohong. Masa potong tangan nggak sakit? Bohong nggak kira-kira? Ayo loh, potong tangan kira-kira sakit nggak? Sakit. Tapi kenapa ini sahabat-sahabat Siti Zulaikha tangannya gak sakit? Kenapa? Maka seseorang akan bertanya, saya bertanya kepada kalian, kalau orang memotong tangannya sakit atau tidak? Tapi saya akan mengajarkan kepada kalian satu hal. Manusia itu umumnya kalau mendapatkan dua rasa, tengok dulu rasa yang paling besar rasa apa. Ada dua rasa, ada rasa nikmat, ada rasa azab. Kalau azab lebih besar dari nikmat, maka yang terasa azab. Kalau nikmat lebih besar daripada azab, maka yang terasa nikmat. Ketika itu sahabat-sahabat Siti Zulaikha, mereka merasakan azab, yaitu dengan apa? Dipotongnya tangan mereka. Tapi mata mereka memandang kepada nikmat yang jauh lebih besar daripada azab tersebut, sehingga azabnya terlupa dan nikmatnya yang terdepan. Contoh yang gampang, yang mudah. Salah seorang di antara kita punya hutang 10 juta. Kepalanya pusing. Bayar tak ada uang. Hutang 10 juta ditagih terus. Bangun tidur istri sudah bertanya, "Mas, Bang, mana nih uang 10 juta? Kita sudah ditagih terus. Mau makan pagi ditanya lagi, Bang, 10 juta. Belum pergi dari rumahnya ditanya lagi 10 juta. Mau baru pulang dari luar ke rumahnya ditanya lagi 10 juta. Pening atau tidak kepala? Pusing atau tidak kepala? Mana WhatsApp ditanya, SMS ditanya, telepon ditelepon terus. Ditanya mana uang 10 juta. Akhirnya dia bingung. Dia jalan keluar rumah, ikhtiar. Ya Allah, berikanlah aku rizki, ya Allah. Kepalanya pusing. Ketika sedang berjalan, kakinya kena duri. Sakit atau tidak kira-kira? Ketika dia tidak memiliki hutang, kalau kaki sudah kena duri, kakinya sakit, apalagi kalau punya hutang. Ini sudah jatuh tangga, ketiban daripada apa? Barang yang ada di atas tangga. Sakit atau tidak kira-kira? Ini dia punya hutang 10 juta, kemudian dia jalan keluar, kakinya kena duri. Kesakitan. Kemudian tidak lama dari itu ada sahabatnya dari belakang mengatakan, "Hey bro, saya baru jual rumah dan saya nadar kalau rumah saya laku saya mau bagi kamu 20 juta dan sekarang rumah saya laku, ini uang cash 20 juta untuk kamu." Kakinya masih sakit tak kira-kira? Kakinya masih sakit tak kira-kira? Kakinya yang terkena duri masih sakit atau tidak? Rasio kan? Masuk akal kan? Ketika seseorang memiliki dua hal, yang satu musibah, yang satu nikmat, maka tengok dulu mana yang lebih besar. Kalau nikmatnya lebih besar, maka musibahnya akan hilang begitu saja, dia lupa. Dia tidak akan ingat dengan musibah yang kecil seperti itu. Kalau azabnya atau musibahnya lebih besar, begitu juga. Sehingga Bilal bin Rabah disiksa oleh orang kafir, tapi lisannya hanya mengucapkan ahadun ahad, Allah maha satu, Allah maha satu, maha esa, Allah satu-satunya. Ketika ditanya, "Wahai Bilal, kamu tidak merasakan sakit? Baju kamu dibuka, kemudian apa? Badan kamu ditimpa dengan batu yang besar di padang pasir yang begitu panas." Dia katakan apa? "Saya mendapatkan dua rasa pada masa itu, rasa sakit dan rasa nikmat mengucapkan nama Allah. Maka rasa nikmat mengucapkan nama Allah menang, dan itulah yang saya rasa, dan adab atau musibah tidak saya rasakan sedikit pun." Oleh karena itu saya mengajak kepada sahabat-sahabat, poin yang saya ingin sampaikan kepada kalian, ikut saja kepada guru yang sudah jelas pengambilan ilmunya kepada Rasulullah. Karena sesungguhnya sekarang dayarat al-fikriyah al-mu'asirah Banyak sekali pemikiran-pemikiran yang gak jelas, apalagi di negeri kita. Oleh karena itu ambil daripada guru-guru yang jelas. Jangan ambil daripada kitab, ambil daripada buku, tidak. Ambil daripada guru. Ambil daripada buku kalau salah cetak gimana? Buku kalau kamu banting dia kira-kira bisa balas atau tidak? Nggak bisa. Buku itu lemah, makhluk yang tidak berakal, benda mati. Kenapa orang yang memiliki akal yang sehat belajar dari benda mati? Nggak masuk akal begitu. Betul tidak? Buku benda mati, tapi belajar daripada guru kamu. Guru yang menyampaikan kamu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mengajarkan kepada kalian tarbiyah, cinta, bagaimana cara Rasulullah SAW mendidik para sahabat. Rasulullah SAW, jangan kalian kira Rasulullah hidupnya begitu-begitu saja. Enggak, Rasulullah nikmat sekali hidupnya. Bahkan pernah suatu saat, saya mungkin akhiri ramai ini karena sudah malam jam 11 lebih, Rasulullah SAW pernah memiliki masalah dengan istrinya Siti Aisyah. Nabi Muhammad manusia, tapi lihat bagaimana bijaknya Nabi Muhammad di dalam menyelesaikan masalah. Siti Aisyah radhiyallahu taala anha adalah istri baginda Rasulullah SAW yang amat disayangi Rasulullah. Bahkan di dalam Sahih ditanya, "Man ahabbun nasi ilaik?" Qala Aisyah. Siapa orang yang paling kamu cintai wahai Muhammad? Dijawab oleh Rasulullah SAW, Aisyah. Suatu saat Siti Aisyah punya masalah yang namanya manusia. Maka Siti Aisyah marah kepada Rasulullah. Rasulullah SAW mengatakan, wahai Aisyah, kalau begitu kita cari jalan keluar. Jangan sampai masalah ini berkepanjangan. Gara-gara masalah sedikit kemudian kamu marah begitu kepada saya. Ayo kita cari jalan keluar. Siapa yang kamu inginkan menjadi penengah? Apakah Umar bin Khattab? Nggak mau. Utsman bin Affan? Nggak mau. Ali bin Abi Thalib? Nggak mau. Abu Bakar As-Siddiq? Bapak saya itu orang yang paling baik. Dia adalah orang yang paling bijak di dalam menyelesaikan masalah. Dia panggil bapak saya saja. Kata Rasulullah, nggak apa-apa. Walaupun bapak kamu yang jadi penengah, ayo panggil. Dipanggil Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar di tengah-tengah. Rasulullah SAW di samping Sayyidina Abu Bakar, Siti Aisyah. Sayyidina Abu Bakar ini orang yang malu sama Rasulullah. Tidak berani melihat wajah Rasulullah SAW. Beliau ini kalau di dalam sejarah dikatakan orang yang kalau Rasulullah tersenyum, dia tersenyum. Kalau Rasulullah nangis, dia nangis. Itu kerjaan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Orang yang sangat beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah. Lalu Rasulullah mengatakan, wahai Abu Bakar, kamu mulai. Maka Sayyidina Abu Bakar bertanya, wahai Aisyah, apa masalahnya? Maka Sayyidatuna Aisyah mengatakan kepada Sayyidina Abu Bakar, wahai ayahku, yang salah dia, nggak mau disebut namanya. Yang salah Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad begini, begitu, begini, begitu. Akhirnya perlemihan Sayyidatuna Aisyah. Sayyidatuna Aisyah mengatakan, hei, Sayyidina Abu Bakar mengatakan, wahai Aisyah, yang kamu omongkan ini Nabi Muhammad, hati-hati. Apa kata Siti Aisyah? Orang dia yang salah kok, bukan saya. So, marah Sayyidina Abu Bakar. Namanya cewek begitu. Namanya cewek begini. Nabi Muhammad aja kena, apalagi lo. Ya, Nabi Muhammad aja kena. Nabi Muhammad SAW bilang, Sayyidatuna Aisyah mengatakan, oh, yang salah dia kok saya yang diomelin. Marah Sayyidina Abu Bakar. Berdiri Sayyidina Abu Bakar, ingin dipukul. Ketika ingin dipukul, ditahan oleh Rasulullah SAW. Wahai Abu Bakar, sekarang urusan antara dia dan saya, bukan urusan kamu lagi. Kalau kamu mau melakukan hal-hal yang seperti ini, kamu keluar dari masa. Keluar Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq setelah marah dengan putrinya, maka Sayyidatuna Aisyah dipegang oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka Rasulullah membisiki Siti Aisyah. Apa yang dikatakan oleh Rasulullah? Aisyah, kamu lihat begitu perkasa suami kamu menyelamatkan kamu dari dia. Siti Aisyah malu akhirnya. Akhirnya Rasulullah SAW didekati oleh Siti Aisyah radhiyallahu taala anha. Nabi Muhammad SAW tidak gampang marah. Orang yang sudah berkata sesuatu hal yang sepertinya, bahkan dikatakan bahwa suatu saat Nabi Muhammad SAW sedang duduk di depan Rasulullah SAW, sudah sedia makanan. Siti Aisyah masak nih, baru belajar masak Siti Aisyah. Kalau kita mungkin perempuan-perempuan sekarang googling mungkin ya. Kalau zaman dahulu baru dapat resep. Masak Siti Aisyah. Rasulullah sudah menunggu. Ini mana lauknya ini? Akhirnya Siti Aisyah memasak yang lama. Siti Aisyah masih kecil. Rasulullah wafat usianya baru 18 tahun. Rasulullah wafat usianya masih 18 tahun. Anak kecil yang berusia 16 tahun itu sedang berusaha untuk menyenangkan suaminya. Menyenangkan suami adalah pahala yang besar. Menyenangkan suami pahala yang besar. Akhwat, jangan lupa. Wah, tapi suami saya tidak mendidik. Bagaimana saya bisa menjadi ahli syurga kalau suami saya tidak sholat? tidak mengingatkan saya untuk beribadah. Suami saya jahat, suami saya begini dan begitu, saya pokoknya nggak bakalan masuk surga kalau suami saya adalah dia. Nah, suami kamu nggak Fir'aun amat. Siti Aisyah bisa aja jadi orang hebat, betul tidak? Siti Aisyah, siapa? Istrinya Fir'aun, bisa menjadi wanita yang paling mulia. Suami kamu nggak Fir'aun amat, gak kayak Fir'aun, gak aku Tuhan. Ada jalan untuk kamu mendapatkan surganya Allah, jangan takut. Maka Siti Aisyah belajar masak terus-menerus, menerangkan Rasulullah. Ketika makanannya hampir jadi, ada yang mengetuk pintu. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam kata Rasulullah. Man bil bab kata Rasulullah. Siapa di luar? Oh, saya hamba sahayanya Ummu Salamah. Rasulullah punya istri namanya Ummu Salamah, terkenal pintar masak. Rasulullah punya istri yang memiliki kelebihan masing-masing. Apa yang kamu bawa? Ini lauk kesukaan Rasulullah. Jadi rotinya sudah siap, ini lauk daripada Ummu Salamah. Siti Aisyah dengar, saya lagi masak lauk, datang lauk yang enak. Kira-kira makanan saya dimakan nggak? Ini udah terkenal makanan kesukaan Rasulullah. Keluar Siti Aisyah cepat-cepat. Siti Aisyah mengatakan kepada hamba sahaya tersebut, apa itu? Lauk wahai Siti Aisyah. Dari mana kamu? Saya dari Ummu Salamah. Apa yang dia katakan? Berikan kepada Rasulullah. Bawa pulang makanan itu, kalau tidak saya lempar di hadapan mukamu. Siti Aisyah marah. Yang jadi masalah Rasulullah berada di situ. Bagaimana tanggapan Rasulullah? Rasulullah langsung berdiri, hei, saya ini presiden di kota Madinah, kamu kurang ajar. Saya ini nabi, saya ini orang terdekat dengan Allah. Kenapa kamu berani mengatakan sesuatu yang tidak pantas untuk dikatakan di hadapan saya? Saya ini begini, saya cuma diam ngeliatin aja. Ini ngapain ini anak kecil kira-kira? Siti Aisyah datang. Kecil tapi makomnya besar di sisi Allah. Siti Aisyah datang. Kamu bawa pulang, kalau tidak saya lempar. Bingung ini hamba sahaya. Pulang bini Rasulullah, nggak pulang bini Rasulullah. Betul aja. Pulang ke rumah diomelin, nggak pulang ke rumah diomelin. Akhirnya dia diam aja. Siti Aisyah melihatin ini orang kenapa diam aja. Diambil sama Siti Aisyah, piringnya dipecahkan sama Siti Aisyah di depan Rasulullah SAW. Akhirnya Siti Aisyah berlari lagi ke dapur, nggak diterusin masaknya. Akhirnya Rasulullah nggak dapat makanan dari sini, nggak dapat makanan dari sini. Maka apa yang dilakukan oleh Rasulullah? Kalau orang bertanya kepada saya, Habib, apa itu cinta? Maka saya akan katakan ketika Rasulullah mengambil bekas-bekas daripada piring yang pecah tersebut, kemudian tersenyum dan teriak, "Gharat ummukum, gharat ummukum." Pergi dari rumah ini, ibu kalian sedang cemburu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita termasuk orang-orang yang bisa memahami akan arti berguru kepada seorang yang alim, yang mengambil jalur ilmu yang jelas sampai kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang tegas di saat tegas, yang lembut di saat lembut, yang mendapatkan tarbiyah langsung daripada guru-gurunya sampai kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alillahumma fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyan wa la mahruma. Ya Allah, jadikanlah perkumpulan kami ini perkumpulan yang Kau cintai ya Allah. Tidaklah kami keluar dari tempat ini kecuali dosa kami telah habis ya Allah. Tidaklah kami keluar dari tempat ini kecuali derajat kami telah Kau naikkan ya Allah. Ya Allah ya Rabbal alamin, kami berkumpul di tempat ini, jadikanlah tempat ini yang penuh dengan keberkahan daripada-Mu ya Allah. Jagalah negeri kami ya Allah, jagalah kabupaten kami ya Allah, jauhkan daripada malapetaka dan musibah ya Allah. Jadikan tempat ini termasuk tempat-tempat yang disebut namamu dan disebut nama kekasihmu Rasulullah SAW. Bantulah mereka yang membantu kepada agamamu ya Allah, hinakanlah mereka yang ingin menghinakan agamamu ya Allah. Ya Allah ya Rabbal alamin, jadikanlah kami termasuk orang-orang yang memiliki andil dalam kemajuan Indonesia yang kami cintai ya Allah. Jadikanlah kami termasuk orang-orang yang mencintai NKRI ya Allah. Jadikanlah kami termasuk orang-orang yang berjuang di jalan agamamu dan menjadikan negeri ini aman dan tentram dengan agama Islam yang sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, jauhkanlah negara kami daripada siapapun yang ingin menghancurkan agama kami dan negeri kami ya Allah. Ya Allah ya Rabbal alamin, jadikanlah kami termasuk orang-orang yang saling bahu membahu, bantu membantu di dalam kemajuan agama Islam ya Allah. Ya Allah, jagalah guru-guru kami, ulama-ulama kami dimanapun mereka berada ya Allah. Ya Allah, hancurkan musuh-musuh agama, Ya Allah. Ya Allah, hancurkan musuh-musuh negara kami, Ya Allah. Jadikanlah kami termasuk orang-orang yang akan hidup nikmat di dunia dan di akhirat. Ya Allah, Ya Rabbal Alamin, kami yakin-yakin seyakin-yakinnya. Dan kami berhusnudzon kepadamu, Ya Allah. Kami tidak melangkahkan kaki kami dari tempat ini kecuali nama kami sudah tercatat termasuk orang-orang yang wafat dalam keadaan husnul khatimah. Amin, Ya Rabbal Alamin. وصلى الله وبارك وجلالك على سيدنا محمد وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة والحمد لله رب العالمين. Insya Allah untuk besok subuh Habib akan memberi tausiah subuh di Masjid Baiturrahman. Barang siapa yang pentingkan insya Allah hadir lagi di majlisnya Habib Ali, dipersilakan untuk sholat berjamaah subuh di Masjid Baiturrahman Beloaya. Demikian. Baik, terima kasih kami sampaikan. Alhamdulillahirrabbilalamin. Acara Haul Akbar ke-15 Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani dan Milad Ma'had Syawariqul Anwar yang ketiga telah kita laksanakan bersama-sama. Semoga acara ini terus mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Kami sebagai pembawa acara mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada kekurangan dan kehilafan. Marilah acara ini kita tutup dengan bacaan hamdalah bersama-sama. Kami hantarkan alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.